óntstange rónd 2007 vanoet de Koerklubbele. En de oorspronkelike samesjtèlling waor Richie Bax, Ronald Claessens en Kevin Nobles. En in 2009 woort Kevin vervange door Gwen Dome. En höbbe ze jaorelang es Miesjmasj opgetraeje. En nao diverse successe in 2016 zeen ze gestop. Mer vandaag höbbe v'r 't veur mekaar gekrege óm ze veur eine kier biejein te bringe in ein echte Miesjmasj-reunie. Dus gaer eur aandach veur Miesjmasj. Hey! Laot mer in. Wat gebeurt? Oké, en meteen de polonaise. En meteen de polonaise. Hoppa! Kom maar dan binnen, zachte haan tegen de hinder. Laot ik niet minder, weer om beginnen. Het is vastelaovend, kom, doe laot ik eens verwinnen. Oké. Dat moet ook in. Ja, dat is mee. Kom, laot eens gaan. Ja, die ook. In polonaise, achter mij aan. Wie een mevrouw van 11 in de karavaan. Kom maar met. En ga ik rijden, oké, dan komt je rijden. Ik heb me weer aan, weer af aan. Kom maar op in de zachte hart tegen de hinder. Laat ik niet kinder, weer om beginnen. Het is vastelaovend, kom, doe laot ik het verwinnen. Dat moet toch kinder, kom, laot eens gaan. In Limburg is het vastelaovend overal. Zelfs bij onze buren in de Romerstal. Daar zit de haan die daar hangt de boel op die kop. De Heer zet de allemaal het schoonste weer op. Kom maar op in de zachte hart tegen de hinder. Laat ik niet kinder, weer gaan beginnen. Het is vastelaovend, kom, doe laot ik het verwinnen. Dat moet toch kinder, kom, laot eens gaan. In polonaise, achter mij aan. Wie een mevrouw van 11 in de karavaan. En ga ik rijden, dan moet je rijden. Beginnen weer van vooraf aan. Kom maar op in de zachte hart tegen de hinder. Laat ik niet kinder, weer gaan beginnen. Het is vastelaovend, kom, doe laot ik het verwinnen. Dat moet toch kinder, blijf daar niet staan. De haan is met vastelaovend stapelgek. Ook al zien de hinder drie daag van de rek. Het is ein gekakel en spektakel van dat hinderstel. Ja, daar wordt het toch hier aan. Weer een kippenvel. Kom maar op in, kom maar op in, de zachte hart tegen de hinder. Laat ik niet kinder, weer gaan beginnen. Het is vastelaovend, kom, doe laot ik het verwinnen. Dat moet toch kinder, blijf daar niet staan. In polonaise, achter mij aan. Wie een mevrouw van 11 in de karavaan. En ga ik rijden, dan moet je rijden. Beginnen weer van vooraf aan. Kom maar op in de zachte hart tegen de hinder. Laat ik niet kinder, weer gaan beginnen. Het is vastelaovend, kom, doe laot ik het verwinnen. Dat moet toch kinder, blijf daar niet staan. Van mij gewoon, het is nu gedaan. Ah. Dankjewel. Ja, veer gaon effe door ós hele repertoire. Veer gaon trök nao 't leedje waat allemaol mit begós. En 't leedje is Os Vastelaovesjaf. Ja. LVK in Stein. De Koerklubbele. Ja. Ja. Die harte veur de vastelaovend. Dat klop. Sjeukeltje op, mit die heutje, veske en die broekske op. Es die hart veur ein veur sjleit, dan weit ich van Besjeit. Alle leefde, alle leefde. Al mien leefde wil ich aan dich gaeve. Doe bis 't maedje veur 't ganse laeve. De vastelaovend brach ós twee biejein. Veer make drie daag sjpas mit jederein. Klop dien hart veur de vastelaovend, dan klop 'r ouch veur mich. Klop dien hart veur de vastelaovend, dan klop 'r ouch veur mich. Al bis te drie daag e bietje beklop, mit die heutje, veske en die broekske op. Es dien hart veur ein veur sjleit, dan weit ich van Besjeit. Klop dien hart veur de vastelaovend, dan klop 'r ouch veur mich. Klop dien hart veur de vastelaovend, dan klop 'r ouch veur mich. Al bis te drie daag e bietje beklop, mit dien heutje, veske en dien broekske op. Es dien hart veur ein veur sjleit, dan weit ich van Besjeit. Es dien hart veur ein veur sjleit, dan weit ich van Besjeit. Jao, dankjewel. Dames en hiere, veer höbbe eine jaorige hie in 't midde. Wae is d'r jaorig vandaag? Het neet, is dat? Jao, wae is d'r jaorig? Waat is dat dan noe? D'r is d'r mer eine echte, Kevin Noblesse. En dae is jaorig vandaag. Lang zal 'r leve, lang zal 'r leve, lang zal 'r leve in de gloria, in de gloria, in de gloria. Ich gaef gein, hè? Ich gaef gein. 't Volgende leedje is ein kop. Wie ich 't ouch. Jao, dat is mich waal. Oké, dat geit veur uch. Dat is mich waal. Doe höbs eine kop wie eine klok, kop wie eine klok, dao kins te niks aan doon. En 't sjteit dich nog zo sjoon. Doe höbs eine kop wie eine klok, kop wie eine klok, 't sjteit dich nog, dao mós te niks aan doon. Want dao bön ich noe altied gebore. Dat höb ich, zo höb ich dat al jaore. Doe höbs eine kop wie eine klok, kop wie eine klok. Doe sjteit dich nog zo sjoon. De kinjer in de sjtraot, die repe mich al nao. Es ze nog ins kieke, dan doon ich ins dat. En es ich nao de kerke, dan sjöts mich in de kloon. Dao hoop ich vastelaovend, dao gaon ich ins aan doon. Kiek mich ins aan en dan sjöd ich in de lach. Zelfs mien eige vrouw zèk: "Haw geer dat verwach?" En jeder daag dan zaet 't: Doe höbs eine kop wie eine klok, kop wie eine klok, dao kins te niks aan doon. Mer 't sjteit dich toch zo sjoon. Doe höbs eine kop wie eine klok, kop wie eine klok, 't sjteit dich good, dao mós te niks aan doon. Dao bön ich noe altied gebore. Dat höb ich, zo höb ich dat al jaore. Doe höbs eine kop wie eine klok, kop wie eine klok. Noe kiek mer ins, dat sjteit dich toch zo sjoon. Jao, toen ging ich nao 't gemeintehoes veur ein nuuj ID-kaartje. Mer de ambtenaar van Sjtad, dae zag mich mit väöl sjpas: Al höbs te eine dikke kop, ich gaef dich geine pas. Doe mós op de foto, zoe'n lach op dien gezich. Mer ich zal ech neet weite te verangere, dan steit ich van gebied. En dan gaon v'r weer, jao. Doe höbs 'ne kop wie 'ne klomp, kop wie 'ne klomp, dao kins se niks aan doon, mer 't steit dich toch zoe sjoon. Doe höbs 'ne kop wie 'ne klomp, kop wie 'ne klomp, 't steit dich good, dao mós se niks aan doon. Dao bön ich noe ech nog neet gebaore, dat höb ich neet gesjaore. Doe höbs 'ne kop wie 'ne klomp, kop wie 'ne klomp. Doe kins mer ins, dat steit dich toch zoe sjoon. Nog 'ne kier. Doe höbs 'ne kop wie 'ne klomp, kop wie 'ne klomp. Dao kins se niks aan doon, mer 't steit dich toch zoe sjoon. Doe höbs 'ne kop wie 'ne klomp, kop wie 'ne klomp. Doe kins mer ins, dat steit dich toch zoe sjoon. Jao, doe kins mer ins, dat steit dich toch zoe sjoon. Dat höb ich neet zoe, höb ich al jaore. Doe höbs 'ne kop wie 'ne klomp, kop wie 'ne klomp. Doe kins mer ins, dat steit dich toch zoe sjoon. Jao, doe kins mer ins, dat steit dich toch zoe sjoon. Jao. En Anita, bedank veur 't klappe, hè. 't Waor hielemaol live mitgeklap door Anita. Oké, veer wille effe de luuj mit 'n veer op de kop. De luuj mit 'n veer. De dame ouch, hè. Mit 'n veer op de kop, kóm ins effe nao bove. Wae haet allemaol 'n veer op de kop? Die mit 'n veer op de kop höbbe, kóm ins effe nao bove. Want dao geit 't volgende leedje euver. Jao. Ein veer. En ouch die awwere, kóm mer, Cor. Jao, Cor, en ouch Dave. En ich zeen dao achter nog mit 'n veer steit dao van de Kromkelere. Joehoe, binnehaole. Jao, dao kómme ze. En de adjudante natuurlik, die höbbe ouch veer op de kop. Höbbe v'r ze allemaol? Dao steit nog eine prins dao. Ein pluum is ouch ein veer. Dao steit effe aan de bar, neet op de bühne, mer kómp toch mer bove. Pa, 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 da, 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 da. Ja, da, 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 da. Ja, da, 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 da. Pam, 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 pam. Pam, pam, pa, da, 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 da. Ja, da, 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 da. Ah, en de keuningin? Prinses. Prinses. Dao achter in de hook staon d'r nog, dao, Ron van de Kromkelere. Jazeker. Ich bön neet blie, bön de Kromkelere. Jao, kómp d'r mer. Jao, die kómme ouch. Die kómme d'r al aan. Gezellig. Höbbe v'r ze allemaol geplök? Noe, 't waor hiel uniek. Sjlager van Gelaen. En dat mit ein countrywals mit trompette d'rin in plaats van ein harmonica. Harmonica. En 't is natuurlik zoe dat, jao, och, d'r kump nog ein. Jónges, d'r zeen waal hiel väöl veer hie vandaag. Mer die veer, die gaef natuurlik get extra's. En d'r kump nog ein aan. 't Zal toch neet eine Flaris zeen dae zoe laat is, hè? 't Zal toch neet, hè? Is 't Jaris? Kevin. Veer verwachte op dich, hè? Kóm mer. Is dit neet good gaon? 't Is altied 'tzelfde, hè? Oké, mer die veer die haet natuurlik ein prachtige beteikenis. Want of se noe ein indiaan bis, hè, die haet ouch van die prachtige vere. Of de bis ein adjudant, die ouch van die prachtige vere höbbe. En de prinses die ein kreuntje haet, die veer gaeve ein mooi teike van verbindenheid in de vastelaovend, zoeas veer 'm hie in Gelaen en bie de Sjoutvotte wille viere. De Kumper, Sjtolse Vere. Pak ich lekker in de erm. 400 jaor geleje, veur Columbus euverzee, en hae kaom in Amerika aan. Hae dach zich: 't geit good. Löps se door de stad, ein sjoons geveul guf dich dat. Al bis se prins of gewoon indiaan. Mit de veer op de kop, jóng, dan veuls se dich top. Want die zaet dich, hie kóm ich vandaan. Löps se door de stad, ein sjoons geveul guf dich dat. Al bis se prins of gewoon indiaan. Löps se door de stad, ein sjoons geveul guf dich dat. Al bis se prins of gewoon indiaan. Jao, dankjewel. Dank je. En applaus veur uchzelf. Dit sjoene sjöld veur de Corrie. Dankjewel. Ge maag weer gaon staon, mer ge maag ouch weer de zaal in, zo neet. En toen woort 't 2009. En toen waor ein jubileum in LVK. 44 jaor, geluif ich. Jao. Hie in Gelaen in Glanerbrook. En 't waor natuurlik fantastisch det v'r dao bie mochte zeen. En det deje v'r mit ein nummer. En ich persoonlik vinj 't ein van de bèste nummers, of eigelik 't bèste nummer van Miesmasch, wat ooit gemaak is. En det is ein echte Oberkrainer, zoeas se ze allein mer heurs op zaoterdigmiddig bie Wunderbar. Mer ouch hie bie Miesmasch in Gelaen. Veer höbbe de twee bèste, de bèste jeugdprinses en de bèste jeugdprins van 't kómmend seizoen hie staon. En zeen tot noe toe ouch de einige die det zeen, volges mich, hè. Hiel biezónder det v'r dit kinne doon. Dit zeen de bèste die d'r mer zeen. Jao, de bèste d'r is. Kiek of v'r 't in meervoud kinne doon. Doe bis en doe blifs toch de bèste veur mich. Mit dich is d'r gaar niks mis. Jao, dit is 't dan. Daorum vier ich gaer vastelaovend mit dich. Doe bis de allerbèste dae d'r is. Zoe'ne vastelaovend schep is d'r mer eine. Mer es ich 't dich neet zèk, dan geit 't sjeide. Doe bis en doe blifs toch de bèste veur mich. De bovenste bèste, dat bis dich. Want ich bin besjlis de sjlimste neet, ouch neet zoe nederig. Ich bin neet knap, zoe wied gezete, neet zoe väöl verstandj. Mer es d'r get te viere is, dan bin ich nummer ein. En gein Duutsje weit dan taenge, dan zing ich ederein. Doe bis en doe blifs toch de bèste veur mich. Mit dich is d'r gaar niks mis. Daorum vier ich gaer vastelaovend mit dich. Doe bis de allerbèste dae d'r is. Zoe'ne vastelaovend schep is d'r mer eine. Mer es ich 't dich neet zèk, dan geit 't sjeide. Doe bis en doe blifs toch de bèste veur mich. De bovenste bèste, dat bis dich. Mer is de vastelaovend dao, dan weit ich van besjeid. Nae, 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 dit is dan al. Ich bin te gek verkleid. Ich veul mich top, kóm neet mie stop. En eder jaor opnuuj. Zit te zien die stop van de tent. En 't is toch waal bezunjer, want dit is namelik mien broedsmeidje gewaes ouch, hè. Jao, jao. Hiel lang geleje, toen waor ze nog hiel klein. Jao, mien broedsmeidje is noe gewoon prinses. Oké, veer gaon, dames en hiere, veer gaon 't lèste nummer doon. Dit waor ech de Miesjmasj reünie. Veer höbbe d'r ech nao oetgekeke. Veer vónge 't fantastisch óm te doon. Veer gaon nog ein nummer doon. En det is mer ein nummer van Miesjmasj wat besjrief wat vastelaovend is. En det is 't nummer Altied Vastelaovend. En veurdet veer instarte, wil ich effe altied de sjrievers, Sjors Baks, dae ouch hie is, Ben Herkes is hie, Henk Peters waor vlinderd en Jo Deusing is ouch vlinderd. Mer die höbbe altied de nummers gesjreve veur Miesjmasj. Die höbbe veer vanaovend gezónge. Dankjewel veur de mooie tied die veer 11 jaor höbbe gehad. Vanaaf 2005 tot en mit 2016. Det waor super. Dank det geer hie vanaovend weer waort óm nao ós te loestere. En veer gaon 't lèste nummer aafsjlete. Altied Vastelaovend. En ein hiel groeate polonaise. 't Lèste leedje. Ich höb nog noeats in ein vleegmesjien gezaete, want óm te vlege bön ich ein bietje bang. Ich höb nog noeats mit de keuningin gegaete, want etiquette, det doert mich väöls te lang. Ich höb nog noeats mit de nuuje paus gesproke. De gooje miens, dae zoog mich gaar neet staon. Ich höb nog noeats mit de draak gesjaote. Toch is d'r ein ding wat ich ummer höb gedaon. Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Dao blief ich doon, det deit mich geine aan. Jao, ich höb altied vastelaovend gevierd. Det is zoe sjoen, det bön ich aan de zaak. En es mich eine zaet, sjoen jóng, det hoofs se neet te doon. Dan lach ich ummer zoe, jóng, waat doon ich dao aan? Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Dao blief ich doon, det is mich väöl te sjoen. Ich höb nog noeats neet gesjoenkeld en gesprónge, want anders zeve, det zit mich in de kop. Ich höb nog noeats neet de sjlagers mitgezónge, want de meziek, oh, det deit mich toch zoe good. Ich höb nog noeats neet den optoch mitgeloupe. Det is en blief toch 't sjoonste wat d'r is. Ich höb nog noeats neet de boks kinne verkoupe. Noe effe serieus, ein ding det ich beslis. Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Dao blief ich doon, det deit mich geine aan. Jao, ich höb altied vastelaovend gevierd. Det is zoe sjoen, det bön ich aan de zaak. En es mich eine zaet, sjoen jóng, det hoofs se neet te doon. Dan lach ich ummer zoe, jóng, waat doon ich dao aan? Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Dao blief ich doon, det is mich väöl te sjoen. Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Dao blief ich doon, det deit mich geine aan. Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Det is zoe sjoen, dao bön ich aan de zaak. En es mich eine zaet, sjoen jóng, det hoofs se neet te doon. Dan lach ich ummer zoe, jóng, waat doon ich dao aan? Want ich höb altied vastelaovend gevierd. Dao blief ich doon, det is mich väöl te sjoen. Jao, dao blief ich doon, det is mich väöl te sjoen. Dankjewel. Hiel sjieke vastelaovend en ein prachtig seizoen veur ederein. Jao, Miesjmasj. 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 Wie vaak zal det nog in de toekoms gezag waere? Ich weit 't neet hiel vaak mieë, toch? Jao, waat, hè? Det is 't waere, Kevin. Sport, sport, hè? Jao, jao, zeker. Hartstikke fantastisch det geer dit höb wille doon. Ech hiel leuk. Zeker óm al die leedjes weer ein kier trök te heure. 't Zeen toch fantastische leedjes gewaes. En nog ummer. Mer veer laote uch neet zomer get gaon. Sommige höbbe al get ómhange. Dao wuuert nog get biegehange. Jao, det is 'nen awwe. Waat welke höbs dich eigelik, oom? 23, mós effe eine wissele. Want det is dan ein 23, mer veer höbbe d'r twee bie ós. Jao. Dan mótte veer dae effe apart haoje. Dan kriegs dich dae wo de Heremiet op steit. Det is 'n hiel sjoeane. Jao. Kiek, en ze höbbe good geloesterd, ze zeen al good geïnstrueerd. Jao, let hiel good op, ze höbbe good begin gemaak. Wèts se waat 't naodeil is es se 'n good begin maaks? Nae, dan kint 't allein mer slechter gaon eigelik, mer det geit neet gebeure hie. Good. Veur uch de jaororde van de Sjoutvlotte en dan wil ich gaer beginne mit dae van 2023, de Ronald. De moogs dich doon, Djees. Det is Ronald. Good. Det waor verkeerd op. Det maak niks oet. En dan moogs dich ouch de volgende doon. Det is Gwen, ouch dae van 2023. Veer zeen nog ummer in 2023. Altied. Det is Gwen. Mer good. Dan maag de scepter weer trök, want dan gaon veer euver nao Jara. En effe dinke, nae, jao, det doon veer hie aan Kevin. En good. En dan de lètste veur Richie, de jaororde wo de Heremiet op steit. En good. Nog ein kier hartelik dank veur uch optraeje, det veer dit höbbe wille doon. 't Waor fantastisch. En ein fijne vastelaovend veur uch. En veer zeen ós oeteraard weer snel. Dank uch. Kan ich ein bier kómme? Jao, geef ze nog ein applaus. En Roderick in de buutewas is alvas de Mismas. Zèt mer op. Kump good. Sowieso meziekje effe opzètte, want veer mótte gaon preparere veur het moment suprême. Oké, moment suprême. Merci.